Salah satu doa yang paling dicintai oleh Allah dan salah satu doa yang sangat dibenci oleh iblis. Magai? Ka haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau baca ri essoe pada siang hari, namate iyatu essoe, itu ada jaminan surga atasnya. Na nigi-nigi tau baca ri wennie, namate iyatu wennie, maka dia akan masuk surga. Degaga agaga nakkoragai ibellisi kecuali patamai ranaka umma'na Nabitta. Tapi iya ko iyamo nabaca, najami Puang Allah Ta'ala isi suruga. Maka inilah yang paling dibenci oleh iblis. Engka bola ki lalenna suruga masempo ladde. Iya ko koki lino mabbangung bola, de nirulle pajaji bola ko 5 mi menne na ijama. Engka ga tau mulle pajaji bola ko lino ko 5 menne nabangung? Tidak. Tapi engka bola ko suruga wedding lolongeng de nagenna 5 menne najaji. Aga iyaro? Membaca surah Al-Ikhlas 10 kali setiap pagi. Itu hadis Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk iya sitongenna ulengnge, Pak Bu, ini adalah bulan Rajab. Iya, ko to melo bahas tentang kaidah yang paling utama sebenarnya itu kan ke hadisna Nabitta. Ya. Syahru Rajab syahrullah. Syahru Sya'ban syahri, syahru ummati, syahru Ramadan syahru ummati. Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Degaga uleng iya 12 tania ulenna Puang Allah Ta'ala. Allah yang memiliki itu. Tapi magi nengka nakhususkan ciddi dalam hadis. Makkeda iya uleng Rajae ulenna Puang Allah Ta'ala. Itu berkaitan sibawa amaliyah. Jadi aga parellu ipigau iya ulengnge, aga makanja ladde ijama iya ulengnge, uleng Rajae selama 1 bulan, itu adalah memperbanyak istighfar. Saba ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki lolongeng addampengeng pole ri Puang Allah Ta'ala, tillauni okko uleng. Tillaui. Makanya kita diminta para ulama itu untuk memperbanyak istighfar di bulan ini. Istighfar kaminang maponcoe, astaghfirullahal azim. Iya ko meki malampe-lampe, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko melo mopi yang agak double istilahnya, selain istighfar, engka to illau liangnge, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Iyaro, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Iya mi ko meloki iya sempurnae, istilahna makanja ladde, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu yang paling sempurna. Nulle mega de napalai. Iyana riaseng sayyidul istighfar. Salah satu doa yang paling dicintai oleh Allah dan salah satu doa yang sangat dibenci oleh iblis. Magai? Ka haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau baca ri essoe pada siang hari, namate iyatu essoe, itu ada jaminan surga atasnya. Na nigi-nigi tau baca ri wennie, namate iyatu wennie, maka dia akan masuk surga. Degaga agaga nakkoragai ibellisi kecuali patamai ranaka umma'na Nabitta. Tapi iya ko iyamo nabaca, najami Puang Allah Ta'ala isi suruga. Maka inilah yang paling dibenci oleh iblis. Maka itu ampai pintu masuk surga itu luar biasa. Pintu masuk surga itu luar biasa. Maka ega laleng natarongi Nabitta. Bahkan upasengi engka pintunna suruga, istilahnya engka bola ki lalenna suruga masempo ladde. Iya ko koki lino mabbangung bola, de nirulle pajaji bola ko 5 mi menne na ijama. Engka ga tau mulle pajaji bola ko lino ko 5 menne nabangung? Tidak. Tapi engka bola ko suruga wedding lolongeng de nagenna 5 menne najaji. Aga iyaro? Membaca surah Al-Ikhlas 10 kali setiap pagi. Itu hadis Nabi. Na nigi-nigi pannennungengi Qul Huwallahu ke-10 setiap pagi, maka Allah akan bangunkan istana di dalam surga. Makkomi tu, de nagaccau gampang ero, makunru tongenni ko de tulle. Itu, de nagenna 5 menit ya. Paling matanre 2 menit na selesai. Tinggal mampukah kita dawamkan istiqamah, mampukah kita lakukan itu. Jadi ini penting, makanya iyatu ampai kupuraki massempajang subuh, iya ko depa tulle monroi tudang massikkiri matterru sampai waktu syuruk, silahkan baca zikir ini walaupun berjalan ke rumah. Qul huwallahu tabaca. Magi Qul huwallahu, Pak, na penting? Surah Al-Ikhlas itu tidak ada keluar dari Allah. Semua menunjuk Allah. Bahkan engka sahabat itu diangkat menjadi imam, napuji ladda nabaca Qul huwallahu sampai protes. Jaji imam Qul huwallahu asenna. Sampai diprotes. Tapi ketika dia diprotes dan Nabi tanya, "Maga memang ina tuli Qul huwallahu jegare mubaca?" Alasannya ada dua. Yang pertama, di surah Al-Ikhlas itu tidak ada yang keluar dari Allah, semua menunjuk kepada Allah. Kemudian yang kedua, iya memang topa sedding namanyameng sempajakku ku iyaro baca. Maka Nabitta, karena kecintaanmu kepada surah Al-Ikhlas, maka engkau kelak akan bersamanya di dalam surga. Itu barakka'na. Jadi itu ampai, Pak, Bu, ada bacaan-bacaan tertentu itu yang luar biasa. Makanya itu imanna Nahdlatul Ulama di desa-desa, ya ku mattarawe tuli Qul huwallahu tu rakaat kedua. Pak, melo ittama suruga. Atau ini penting saya sampaikan dan itu kadang menjadi tradisi di masyarakat gunung. Biasa ku bulu e ko to menre mattarawe ko di daerah-daerah pegunungan itu tuli Qul huwallahu tu rakaat kedua nah. Nah, itu sebenarnya. Dan memang ada dasarnya. Sayyidina Ali kan pernah itu diberikan hadiah surban oleh Nabi gara-gara surah Al-Ikhlas. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi mulle patemma'i Korangnge siwenni nabaca, pura massempajang Isya sebelum masuk subuh sudah hatam. Siapa yang bisa, maka saya akan berikan hadiah. Mangaji Umar, mangaji Abu Bakar, mangaji Utsman, mangaji Sayyidina Ali. Tapi iya sahabat e mangaji degaga temma, kecuali Sayyidina Ali. Iya Abu Bakar mangaji, pas massubu te napaja, tellu lampa pi natemma. Iya Umar dua lampa, Utsman itu masih dua lembar setengah. Itanai Sayyidina Ali, itanai Utsman, "Bagaimana dengan Sayyidina Ali?" Makkeda Utsman, "Aja banna tapodangngi, aja banna tatanaiwi. Nanappaki mappammula mangaji natinro." Kan idi siganrusu mangaji lettu subuh de tu matinro engka alena nasilalona buka Korangnge na depa naibaca sitengnga geso natinro na. Kemudian makkeda Nabitta, "Kan mangaji moto, taroni tana-tanai." Kemudian ditanya, "Ya Ali, maga Korammu?" Naseng, "Akkatellu patemma." Tassela sawa e. Iya nengka katellu. Nanappa ko, manappaki mappammula muatinro na. Makkeda Sayyidina Ali, "Saya pernah mendengarkan engkau, ya Rasulullah, menyampaikan bahwa siapa yang membaca surah Al-Ikhlas tiga kali, dalam hadis yang lain, siapa yang membaca satu kali itu sama dengan sepertiga Al-Quran." Di hadis yang lain mengatakan, "Nigi-nigi baca ketellu, pada ko napatemmai Korangnge kaciceng." Na akkasera ubaca, ya Rasulullah, berarti ketellu temma. Nabi mengatakan, "Engkau yang mendapatkan hadiah." Coba. Makanya ini penting. Tapi aja tosi nero tuli tabaca to. Di tengah ini jadi masalah. Jadi kadang kita jalan pintas. Sallallahu ala Muhammad.